Абон райдыдта ӕфсадмӕ сидыны фӕззыгон кампани. Сӕрмагонд указ бафыста бӕстӕйы президент Владимир Путин. Документ равӕрдтой барадон информацийы официалон порталы. Ацы хатт нӕ бӕстӕйы ӕфсадмӕ фӕсиддзысты 127 адӕймагмӕ. Уыдонӕй 800 лӕппуйы Цӕгат Ирыстонӕй. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕфсадмӕ сидынц Уӕрӕсейы гражданинтӕй 18 азӕй 27 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонмӕ. Ӕфсӕддон комиссариат кусджытӕй исӕн къамисы чи архайа, уыдон ацӕудзысты вакцинаци. Ӕфсадмӕ сидыны кампани фӕуыдзӕн 35 декабры. Нӕ бӕстӕйы президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм октябрӕй райдыдта ӕфсадмӕ сидыны фӕззыгон кампани. Нӕ республикӕйы гражданинтӕ службӕ кӕндзысты нӕ бӕстӕйы цыппар ӕфсӕддон зылды, ӕдӕппӕтӕй 800 лӕппуйы. Рад хӕсдзысты сурзӕххон ӕфсӕдты, уӕлдӕфон-космосон тыхты ӕмӕ ӕфсӕддон-денджызон флоты, уыимӕ ма ӕндӕр ведомствоты дӕр. Се хсӕн Национ гварди ӕмӕ Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕфсӕддон службӕ ацӕуӕн кӕм ис, уыцы хайӕдтӕ. Комиссариаты ӕппӕт хайӕдты дӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты санитарон домӕнтӕ. Ифтонгонд сты дезинфекцигӕнӕн гӕрзтӕ, уыимӕ ма тест-системӕтӕй.